Mahalo no ka ʻike mai ʻana i kēia wikiō, wahi a Baibala Project. ʻO kona inoa kēia wikiō ʻo Ke Kumu o ke Ola. No laila, e wehewehe aku wau i kēia mau manaʻo e pili ana ʻo ke kumu o ke ola. No laila, e hoʻomaka kākou. Hoʻomaka i ke kinohi o ka Baibala i loko o ka mala. Noho pū ke Akua a me nā kānaka. Hiki ke ʻike ʻia kēia mala like me ka heiau. Kohu ka heiau kēia mala. Aia ma luna kiʻekiʻe loa, he hemolele hoʻi, he kapu loa. Aia ma laila i ke alo o ke Akua, aia ma laila i ke kumu o ke ola. No ke aha i kēia kumu o ke ola ma laila? He ola a ke Akua a me kāna mana i loko o kēia kumu ola. Ua hāʻawi ke Akua i ia mau mea i ke kanaka. E ʻai i ke ola a ke Akua, e ʻai a e ola mau. No laila akā naʻe, ma mua o kēia kumu o ke ala o ke ola, e māʻalo i ke kumu o ka maikaʻi a me ka maikaʻi ʻole. Ua ʻī aku ke Akua, inā e ʻai ʻia kēia kumu maikaʻi, kēia kumu maikaʻi ʻole, ua make. Pehea e hana ai? Pānai kēia kumu, nau ke kumu, nau ke Akua, ʻaʻole. No laila, pehea e hana ai? ʻElua kumu, akā naʻe hoʻokaʻi i ke kumu ʻoiaʻiʻo ʻole. A ua hopu ke kanaka i kēia kumu ʻoiaʻiʻo ʻole, a ma hope i ka hopena, ua wailana ʻia ke kanaka i, i, i kēia mala. No laila, he wī he nīnau. Hiki paha i kekahi kanaka ke hoʻi i ke kumu o ke ola? E ʻike ana kākou, no laila mahalo no ka ʻike mai ʻana e makaʻala no ka wikiō aʻe e pili ana ʻo ke kumu o ke ola. Mahalo.